Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Baha na naman dyan sa baba. Paano daw lamang ini maresolbiran kan siyudad, budakang barangay? Bako na basta-bastang problema ini tabi Chief Tech Ramir. O digdi sa barangay 23. Diyos marhay na hapon. O di tranquilo ng pag-iisip kan gaboz. Nagfarail na sa mga dapat na pigpaparaan, antisiparan, pigparaan na nisaran kung ano-ano. Kung narumduman nindo ka nakalis na mga aldaw pagprograma ta sa tingog kan banwaan buda di sa Bicol Target. Human sa nabagaso nangyari. Kamu daw paano kung ano-anong mga analisasyon. Uyan na baga nag-viral na susatuyang piga para i-restorya kay do. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Kami po nagladaom na yaon na kita sa marhay na sitwasyon. Makatapos an halos maghapon na pagtrabaho, paghinguha, pagdiskarte siniba pa. Pasalamat kita sa mahal na Diyos sa oral daw na paggabay o kaya paggiya sa satuya. Sa grasya siniba pa, ipadagos niya itong pagpangadya sin panarig sa mahal namang Diyos. Sagkod kita nga alas 5 ang hapon, Bicol Target, katuwang ang tropa. Sa news team, Chief Jimmy, Pading Jim, Pading Al, Kumparing Jomar, Joshua si Karen, si Henry Mata sa Manibela, Control Technical, Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom yaon dyan, si Angel Mustaza, Mary Joy Jaresco, Jasmine Baloloy. Siyempre sa panginot iyan na kan samuyang malalauman, walang kasuko-suko, News Director Mardila. Siyempre yaon dyan si Jerome o kaya si Madam Shaleron. Pati naman si Jimos Barrios, tarabang-tabang sinda sa social media platform, pati na po sa Samuyang Production Center. Sa IT, Jerome Nico Martinez sa Broadcast Mitabi Worldwide Netwide. Ako mapan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Sige, duro-diretso na kita kan istorya, may standby, nag-withdraw, naputol yung linya. Sige. Uyan na baga tabi, nakapag-file na. So, piga para maraan maapig para marain mainan yun na baga so nangyari. Tuluan malaban pagka-gobernador sa pagka-kongresista, sirao na tabi. Segundo distrito, kompleto na. Premier distrito, kompleto na. Tercer distrito, kompleto na. Mga alkalde, ano pa man. Ay, naka. Sige. Nawara na sa mga political analysts. Aramon tamo na ni istorya dyan sa luwas, si Chief Jimmy nasalita. Kumpadreng Jimmy, maray na hapon. Salamat Abi Pade Haros, tapos na kita kan sa tuyang mga assignments. Ultimo ni sa ginubatan si Vice Mayor Jim Anong aspirante para Mayor giraray kan ginubatan. Naramon tatabi pa dito naghalin na sa kang grupo niya. So line up partido and mensahe sa mga taga ginubatan. Si Pio po sangko sa DCGB Tabi Vice. Ay, hello. Good afternoon, Sir Pio. Yes, Ma'am Gemma, good afternoon. Opo, good afternoon na po. So, tapos na pag-file po sa pagka-mayor? Ay, umpo. Opo. So,
What was the turning point na mabulta kita sa pag-aspire bilang alkalde tabi mayor? Gusto ko pong ipadagos sa mga serbisyong pinunan ko po. Oho, okay. Okay. So ano ang kunyan? Ang linyada kompleto tabi? Dahil man po, dahil man kami nagpuno. Kami lang. Dati lang. Oho, okay. So anong kunyan? Anong nahiling mong parang major na dapat nindong ma-overcome sa eleksyon ni tabi Mama Gemma? Dakilong ano sir? Dakilong bagay ang dapat mo overcome nga ng eleksyon. Aram mo naman sirang ano ang dakilong issue dyan. Dakilong issue dyan ang pera. Okay, kaya nangangapunan po ako sa mga sa mga constituents, hindi lang po ginubatan sa buong electorate, sa mga botante po na sana bako po basihan ng kwarta sa pagboto, sa pagpili po ng mga servidor na sa tingin po nila makakabigay ng maray na serbisyo para po sa tao. Okay. Having said that, tabi, Ma'am Gemma, how would you overcome it, tabi? Pangadyi sa mala Diyos, tsaka continuous makiusip sa tao. At syempre, ipasabot maray sa tao. Mhm. And given naman po yan, sir, na syempre, sa gabotsan orasan pagpirilian, syempre gabos gusto manggana and pipangadyo na sana sa mala Diyos na sana pasabngan ng maray na pag-isipan mga botante. Yun na lang, doon na lang kami kumakapit. Iyo, tabi. Kasi wala naman kaming pera para pamudbud sa taong bayan. So, ano lang kami, serbisyo, pangadyi, and paniniwala na ang tao mapapasabungan ng maray na pag-isip para bako sa na po sa banwang ginubatan makapili sindang maray na servidor kundi sa Talbay mas yan po sa Pilipinas, sa buong Pilipinas. Opo. And maging peaceful ang election. Mhm. Ma'am Gemma, I'll give you the honor na pangaranan so sa imo man na line up, please go ahead, tabi. Okay. So para councilor po si Kagawad Kate Padua, Kagawad Primo Pintor. Lahat po yan incumbent, Kagawad Ricky Macha, Kagawad Babanyaga, and Kagawad July Simpson. Oho. How about yung Lima. vice mayoralship po? Teka na po, dahil ng pagururo na ng Vice Mayor. Total, pusog man ang Kagawad. Okay na po yan. Okay. Sige, tabi, if you have any other message, madangog po kami, Okay. tabi. Go ahead po. So, salamat man po sa pagpasya din ni Sir Jimmy. Sa pag-cover po sa samuyang pag-file and sa mga constituents po ng ginubatan. Padagos na po maging vigilant. And sana po magtrabangan kita po. Pasensya na po sa kung sisimanan talagang karapat-dapat. Pangadyi ta po na pasabngan ng maray na pag-isip ang sa ng mga constituents. Mhm. Na going back nga po sa sinasabi ko, dapat bukod basihan ang kwarta sa pagpili po sa mga dapat na magserbi po sa Tanabanwa. Mhm. Sige, tabi, Madam Gemma, mabuhay ka and good Sige luck, po. tabi. Okay, thank you. Okay, thank you so much. Yan tabi pa din si aspirante para mayor digdi sa Banuan kan Ginubatan, Vice Mayor Gemma Ong Hoko. Si Congressman Fernando Didi Cabredo si Aha. suporta digdi sa grupo ni na Mayor Vice Mayor for Mayor Gemma Gemma. Ong Hoko. So bilang NUP chairman, siguro mensahe tabi Sige. pa din si Kong Didi Cabredo. Si Pio. Hello, Pio, good afternoon. Yes, opo, Diyos marhay na hapon, tabi kong Didi, salamat sa oras. Bueno, so grupo tabi nindo kong Didi dyan sa 3rd District, kindly have the privilege na maibalangibog mo man tabi, mga alkalde, go ahead po. Ayo, katatapos lang mo niyan, mag-file kang grupo duman sa Ligaw, ang official candidate duman, kang National Unity Party, ang grupo ni Mayor Itay Nando Gonzales. Oho. So, ang Vice Mayor, si Yep David, tapos sigo kaming
siyam na city councilors. Yes, oho, mga Okay, konsehales. munya naman, aniwan ako digi sa ginubatan, nakapag-file na digdi sa samuyang grupo man. Sa grupo man ni dating alkalde, 3 terms na mayor, and munyan vice mayor, nagbabalik si Mayora Gemma Onghoko. Opo. Yung mantabi ang samuyang official candidate digdi. Mm-mm. Munyan, igwa kami digdi ning 5 na councilors. Mm-mm. Sa Yun kwan. po yan ang lineup ni digdi. Opo. Yan digdi si Councilor Kate Padua, Councilor Primo Pintor, Councilor Ricky Matcha, and Councilor July Tingson, and Councilor Bob Banyaga. Yes, opo. Sa kwan tabi kung Didi sa UAS, if you may, go ahead po. Okay, sa UWAS, sa grupo tabi ni John Trinidad. Mm-mm. Vice Mayor Miduman, si dating incumbent municipal councilor and former mayor Boy Riario. Okay. Mm-mm. Oo, yan tabi ang sa muya sa UWAS. Duma naman sa Banwaan Kampulangi, Oo. si dating board member M. Imperial. Okay. Yun po yan ang samuyang official na kandidato duman para alkalde. Mhm. All the while tabi sa Pulangi, those sumangayaon dyan were thinking na parang kamo na Andy Mariscotes. What happened tabi, if you may? May reports ako yung nakaabot, although di ko pa man na-confirm. Di may man kasabay si Andy. Di may kasabay. Okay. Di siya. He filed his candidacy as an independent. Okay. Opo. Now sa kunyan tabi sa Juvillar. Okay, so Villar, ang official na kandidato Miduman, si Mayor Jorem Arcangel. Oho. And ang Vice Mayor may si Cesar na Arellano. Okay, opo. Sa Libon tabi, Kong Didi. Okay, sa Libon, ang mayoralty candidate ni Duman, so incumbent na Vice Mayor, si Attorney MacGregor Saison. Mm-mm. Vice Mayor ni si incumbent councilor Edna Sason. Yes, opo. So halos, iyon na po, naunang bitan ta nagabos tabi, Kong May Didi, kulang ano po? pa. So, Sa Piudaran. Sa Piyudoran pala, opo, sige po. Opo. Sa Piudaran, ang official candidate ni Duman, si Kapitana kan Barangay Karatagan, si Juliet Basar Gurat. Yan, oho, iyo. Opo. Sa kargo naman na Vice Mayor, si former Mayor Henry Caliope. Okay, oho, sa Piyudoran. Opo. Now, if you may, sa kwan, sa kargong pagkagobernador, ano ang inclination do tabi na magsabay? Saan po? Okay, wala kaming official candidate for ang NUP, di kami nag-field nin official candidate for governor. Oho. And sa vice governor, same pareha po. Wala kaming official candidate. Oho. Sa vice, sa board member sa 3rd district, Kuyan Tabi, si Gina Peralta, ang samuyang official na kandidato bilang board member. Siya po ang 3-term na councilor kang munisipyo kang Piudaran. Sarok man siyang Tagaligaw. Yes. Opo. Now, officially, dai kamo ta sa inyo pa ining bibit-biton man na pagka-gobernador o vice-gobernador. But in the long run, would there be a possible parang quote-unquote unholy alliance over? Siyempre, magkakaigo kami ng alliance. And siyempre, kung saan ang kuyan, ang leading na gobernador, na kuyan dumang kami pwedeng kay Noel Rosal o kay Gobernador Grex Lagman. Okay. Sige tabi, Kong Didi, kung nigwa kanin dagdag pa na gusto man na iapilar sa mga taga 3rd district, madangog kami, go ahead tabi. Okay, siyempre magkakaigwa kita kaning election digi sa tuyang lugar. Ay sana pangajita na maging matuninong ini, wala ning mga karahasan ng mga pangyayari, so mga tama sana.
pangapudantan sa mga kapatang mga kandidato na di mag-resort sa mga pandadaya, sa mga sa mga botante, maging peaceful ini. Tanganing walang mga kahiribukan na mangyari. Salamat Ari Pio. Okay, so dahil mo paglingawan, pinaka-importanting petsa ko niyan, Oktubre. Opo. Petsa 14. Yan. Yeah. Alam ko na, kung anong gagibon ang mangyayari sa kuya, mangyayari man sa imo. Parehas kuya kita naging paborito ning ayam. Parehas kitang biktima ning dog bite. Ay mo nag-chat kita, no? Parehas pa lang kita biktima.
Talagang tituyo kita. Kung bakong tingog kan banwaan, Bicol target. Mata, pero tina, Pading Jimmy, naputol sa kwanta brown out. Sus Mario, Chief Jimmy pangyari. Pastidyo talaga. Hello. Naputol ta Pastidyo brown out. pastidyo talagang alikong yan. Dahil talaga dapat salidahan ang mga tao na dyan. Kauyam na talaga baga. Oh, Mario Sip. May habang pinag-interview mo si Kung didi. Congressman, si Mayor Jema. Anong Hokukaso Bago, nagangalas baga kita ta. Dainin Vice Mayor. Oho. Ngunyan, may mga surprise. May naputol. May sorpresang kunyan. Tactical political move diyan sa ginubatan. O diyan pala sa Catanduanes kontak ko nalawo si Governor Boboy na mag-file as Vice Governor and si Boste so Governor so sa iyang tugang ha. Kasubago na inambitan tanan sa tingog kan banwaan. Yan. Ibalik ta kay Chief Jimmy kung okay na yung linya. Naputol ka Chief Jimmy taod tadal. Anong instruction tabi Chief Tech Ramir si Pading Almuna or halaton ta so signal ni Chief Jimmy den sa ginubatan. Tanganing day mawara sa momentum niya to sa istorya sa ginubatan. Bata pig interview ta si Kong Didi patapos naman naputol ta nag-brown out. Yan. Sige daw tabi. Chief Jimmy, what happened? Yes, tadi sa mga ultimong kabtangkan na oras para magtapos magsaraan na filing kan certificate of candidacy. Digdi sa banuan kan ginubatan pig interview tabaga kasabago si Mayor Vice Mayor Jema Anong Hoko. Dahil niya wala siyang binanggit na Vice Mayor. Mm-hmm. And habang pinag-interview niya to si Puraber na putol so linya, may pag-una mo kung anong iskara mo sa naangalas ako biglang burong karasan alin sa itaas sa second floor baga. Opo. Ngunyan alas ako kung ano ang kariribukan sa baba. Gariguanin pinagahalat na tawong importante. Uni natabi pade. Surprise ini ang Vice Mayor midbidon mo ini. Sabi pa day. Oho. Sandali lang. Si daw pwede. Si kung nagayon din magtaram, ipadagos mo na so. Wala so oras, magtatapos kami. Si kung giraray tabi. O Kong Didi. Hello. Naputol kita ta. Nag-brown out so Aleko. Salbay. Ayun, nag-abot naman, habang nag-aurang kita, Oho. bigla naman nag-abot sa Samoyan, Pambato, Oho. para Vice Mayor, sige sa Banwaang kang ginubatan. Si dating Medical Chief of Hospital, kang BRTTH, si Dr. Butch Rivera. Aba, si Doc Boots? Yes po. Talaga naman ha. Doc Yan Boots. sa Moyang official na na kandidato para Vice Mayor. Oho. Sige tabi sa ginubatan. Iyo tabi. So ano yan tabi Kong Didi? Haloy na rin daw pinag-groom talaga or ganyan lang nagbutwa? Kano po? Haloy na talaga nila pinag-groom na maging vice o ganyan lang nagbutwa yan tabi Kong Didi? Nag-iistoryaan sa Moyang grupo. Yung ano yan, kung sa Ronaldo kami nakapag-decide kung sisay talaga ang Samoya na i-field na official na kandidato para Vice Mayor. Si Dr. Boots. O di... Ayun, napagtutunan kang grupo, napagkasunduan kang grupo. Oho. And then, silido man ining tawong ini na mag-serve talaga sa Banwangang Ginubatan. O di nagfa-file na sa ganyan Kong Didi tabi? So, yaon duman, nagpa-file sa laog. So, yan ang official na tandem. Ano? Ayun, ang katandem ni Mayor Jema. Ay, opo. O di, sige tabi Kong Didi. Salamat din maray-giraray sa oras. Salamat po, tabi, Pio. Opo, sige. So, na-scoop niya to ini. Dahil ko pigi-expect ini tabi pa rin mangyayari ko niyan. Hindi sa Banwaan kan ginubatan. No, ito na nakasalang na sa hampangan ni Election Officer Rodolfo Ramirez. Pero ano Chief Jimmy, mantang nag-interview dyan, dahil mo lamang naririparo na yaon si Dr. Boots? Pagmamalisyan ko kasubago, pinasiripan ako ni Kagawad Babanyaga, nin COC. Oho. Pero dahil ko aram ko na kung si COC itong sa pinagpile niyang kagawad o ang pag naglalawag sa isip ko siya ang ma-surprise na Vice Mayor. Okay.
Pero ano ini sa sorpresa sana attack nindo o talagang plinano ini? Dahil man ini pinano, talagang ako nga nagpail na ako kay Sanggunian Bayan kasi bago pa. Aha. Oo. Wala ka manin Wara. basta official no ni na daw yan ang ani ebidensya nakasalang na digditabi pa de. Anyway, kung dai baka habol sa programa mo at interviewon ko na lang ining si dating Chief chief of hospital gay din kan BRTTH. BRTTH kan mga panahon. Oho. Aha. Yan at tabi pa de. Ang sa Sige. tuyang pagtugay-gay kan na istorya, digdi sa Comelec sa Banuan kan Ginabatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy, hali dyan sa luwas. Si Doc Boots na Rivera nag-file kan sa iyang Certificate of Candidacy Vice Alcalde ni Madam Gemma Onghoko. Ba talaga naman na taod-taod bad makahabol si Doc Boots sa programa. Chief Tech Ramir, anong advice mo? Time check ba muna? O ipasok natin yung dalawa? O Pading Al and Pading Jomar, standby muna talagang nakautang kita nin oras. Time check kita, it's 4:35. An oras hatod sa Indokang. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Enervon Z+. All new best ever Enervon. Enervon Z+. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhin walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag. Bicolandia, ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO, nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi, iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries, asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ngang bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin, baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa Banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana.
pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kantes da asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige, diretso kan istorya. Kumpadre Ngal, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Naputol. Sino ang available sa linya? Chief Jimmy o kaya si Pading Jomar ba o si Joshua? Sino ang available dyan? Pakiko na lang kung si Sai ang available sa connection. Ano? Yeah, minabulta si Chief Jimmy ba? Si Pading Al, okay na ang connection ni Pading Al. Kumpadre Al Giraray, good afternoon. Yes, Padre, good afternoon. 15 minutes na sana bago mag-sarado ang COMELEC. Kasubago, may informasyon kita na may pag-attempt si Acting Vice Mayor Bobby Cristobal digdi sa COMELEC Albay. Ramon tanaw kay Attorney Bunao
Attorney, anong nangyari kay Acting Vice Mayor Bobby Cristobal? Nagdiretso siya mag-file? Po, iba po, alas niya pa po kung magbalik siya, pero nagpa-check. Yun ang masasabi ko. Abitin ba siya? Nagpa-check si Acting Vice Mayor Bobby Cristobal. Oho. Anong COC po? Anong form ang nagpa-check ni Bobby? Vice Governor. Vice Governor Ayan, yan. okay. Vice Governor. So, alatong tatabi, may 15 minutes pa na magbalik on positive na ma-file si Bobby Cristobal. Yan ang bigalat ninyo yan. Sabi, momento ini, digdi sa Albay Comelec. Ita ka sa bagong aga, kumpadreng Al, may kuha na sa tuya na very reliable source na ma-Vice Mayor managadan si Vice Governor Acting Mayor Bobby Cristobal. O tibaan nga ni maging katandem ni kunya ni Governor Grex. Daita sabot kung Opo, tabi yan napi-confirm ni Comelec Supervisor Attorney Maria Bunaw na nagpa-check sa bago ang staff ni Acting Vice Mayor Bobby Cristobal. Ang COC niya is Vice Governor Manangan. Pero yes, oo. kung na magbalik sa kodala 5, negative. Pero kung magbalik, mag-abot siya before 5 o'clock. Yan Sige. ang pamantayan tatabi sa Albay Comelec. Sige, bantayan ta maski sa newscast iralaog tayo ng mga major developments ng kumpadreng Altabe. Yes, Luis Mari. Sige. So, yan naman na. Update digdi sa Albay Comelec. Alar Mario, thank you. Thank you so much kumpadreng Al dyan sa Albay Comelec. Kasubagong aga mananggad we just kept our lips closed sa bagay na yan, pero may nagpaabot sa itong informasyon, ma-file man agad si Acting Mayor Bobby Cristobal as Vice Governor. And as possibly, tibaad magtarandem sinda nara Governor Grex. Data isi, in the long run, tabi tangon yan baga, open man ang linyada ni Governor Grex Lagban. Sabi nga ni ni Governor Grex na nakahuruntaman, along the way nga yapiyo, sagkod na magkarampanya, open man ngayon sa muyang grupo, baka magkaiguning alyansa. Tabi? Minabol ta si kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy Giraray, good afternoon. Yes, salamat tabi pa din. Nakahabol kita katatapos pa sana na mag-file kan COC si Doc Bots Rivera. Si Pading Pio po sa Angkor sa DCGB. Live po kita. Hi, Pio, kumusta na? Long time no hear. Hello, Doc Bots, sinurpresa mo akong lalaki ka. Natayan ta nag-file ka dyan. Sino nga ni po, last minute, medyo siyempre nag-isip-isip pa man Giraray, no? Na sa mga dapat na gibuhon sa, which is dati gusto ko na talaga man makataot kay serbisyo man. Sa banwa ko na pinagdakulaan. Nga nakita ko, so kung siya pwede kong maibahan na makakatao kay mga na serbisyo na talagang kuhan sa puso. Kaya iyan po ako dito last minute, nagkuhan ba din kita magkandidato? Opo. Vice Mayor. Opo. Igwa tabi, Doc Boots, ning previous na huroron kamo, nara Congressman Didi, nara Vice Mayor Gemma, manungod dyan sa imong lakdang na yan, over? Actually, dahil man maray na formal na mga kuhanan, sabi ko dati, siyempre, actually, nakulo na ko mga kairibanan man na kuhan dyan, sabi ko gusto ko magserbisyo dito sa ginubatan, kaya lang nakita ko, so, sa sasaduya na, na welcome ako ni Mayor Gemma, magayunon po ang pagka nakita ko sa sinseridad nila sa trabaho nila, pero ang taon man siya naging mayor din. So sabi ko, sige, pwede man ako magpaisaya. So pinaguro-puro ko pa na doon na makadesisyon na kung pwede, at least sa mga ibang taon ko pa, nakaya ko pa man, makaservisyo po dito sa banwa natin. Iyo po. What was the very major turning point na nakakumbinsir sa imong maglaog sa bida politika tabi, Doc Boots? Actually, yun ang haloy na rin ako nagtagahiling-hiling na kung paano may ibabalik ko
Didi kaya ako nagdakilo didi sa ginubatan, ano. So gusto ko man talaga, sabi ko, sa pa na makasurserbisyo man didi. And natawan ako ng oportunidad na matawan ako ning sa posisyon na sa Vice Mayor na makatabang man po didi sa ginubatan. Iyo po. So how prepared and ready are you taking in consideration panibagong field yan, politics yan, tabi na piglalaog mo tabi Doc Boots? Yes, actually, yun na nga sabi ko mo nga, naging manager man ako ng hospital, and then hali po ako sa mga different district hospitals na nakita ko man sa mga kung ano mga pangangaipo. Bako lang po sa health ninda, kundi na kung ano pa mga pangangaipo na ibang bagay na kayo po talagang matugunan. So saro po yan na mga hiling ko na pwede natin matabang-tabangan didi, and then makuha ko man so plano ni Mayor Gemma na kung ano man na ng kondyan na itatabang ko, and then siguro makakapatao man ako ng mga diit na advices man kung anong kwan. So mga experiences ko na nangyari sa buhay ko nung ako nasa serbisyo pa man sa health. Opo. Doc Boots, baga sa politika, gabos, itikan iyan, bibuting kay iyan, pati yung mga pangdidistroso sa personal na buhay. Are you prepared tabi dyan, Doc Boots? Actually, iyan sa issue na pinakamabugat na issue na naman, ano, sa pamilya, araw man sa nakahopi, ano, nagakuha kita sa to, nagdagiriba-ibahan man, talagang kuwan ako na sa direction ko man na talagang medyo magayon man ang direction natin. Kaya lang, ang mga sabi ko, kung talagang gusto magserbisyo, yaon dyan talaga ang mga posibilidad na talagang magraraot or ano mga kondyan. So, sabi ko, ready naman kita. Kakayanan yan para sa na-equate mo po, na kuhan mo, na gusto mo magtaok sa serbisyo. Gabos yan po talagang, siyempre, lasa pa, ang pangunta. Opo. Doc Boots, tatawan takatabi ng pribilehiyo makapag-apilar sa mga taga-ginubatan. Go ahead tabi, Doc Boots. Ay, okay po. So, nag-con po ako, nag-fight po ako na maging kandidato sa Vice Mayor. Siguro po, magugud lang ako talaga ng tabang na may kuwan ko man ang serbisyo ko dito sa ginubatan na dinakulaon ko po. Hindi po ako talaga nagdakula. Magpunto po ng pag-akis ako. Hindi mo talaga nagagawa. Kaya gusto ko mga makabalik sa inyo ng sutabang ko. Sana matawan ako din ng oportunidad na makatabang po. Opo. Doc Boots, good luck tabi sa imong endeavor tabi. Thank you, Pio. Bago na lang. Thank you so much. Thank you. Opo. God bless. Sige. Si Dr. Boots, good luck and God bless tabi, Doc. Jimmy Nasalita, di si GB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Yun ha, surprise talagang dakula. Doc Boots Rivera, dating chief kan, dating BRTTH, Gunyan Bicol Regional Hospital and Medical Center, nag-file as Vice Mayor kan ginubatan kasabay ni Vice Mayor Gemma Onghoko. Si Kumpadreng Jomar, what's happening man dyan sa area mo? Go ahead. Kumpadreng Jomar, tabi. Hello. Hello, Padeng. Go ahead. Good afternoon, Padeng. Good afternoon. Una ako digis ako, may tabako. Oho. Tira na sana. 7 minutes na lang, masara na. Yes. May pigahalat padigding sarong konsyal na nagkuha na ito ki COC. Certificate o COC. Kalinyada ni Benji Rosal. Kasud madigdi na ito, kaya lang dahil man nakafile. Oo. So, iyon sa napigalat. Pero pag alas 5, sa ako ni kaurong ko si Attorney Sunshine Olaguer. Alas 5 dahil na pwede siya. Sarado na. Si amigo ta, nakahabol. Oho, yan. Kasabago. Si Boboy. Si Boboy, pero bakong Vice Mayor. Kagawad siya. Kagawad. O di maglalaban sindang duwa ni hermano niya. Kalaban niya si hermano niyang Nestor. Sa ibong na ano ini? Partido. Sa ibong na partido. Maglalaban si Boboy San Pablo and Nestor San Pablo. Yan. Sige. Nag-file na ito, nagdigdi ng amay ito si Boboy, mga alas 11 pasado. I-file na sa iyang kandidatura. Biglang inatras, dahil kumasabutan may uminapuda. Oho. Pag-una pagbalik, Vice Mayor na. Tapos
pagbalik, konsyal manggiraray ang pigpailan niya. Sige. Nag-excite na sa tao, ako na mabay si Boboy. So, iyo yan ang, may sarupigalat na lang, na nakakuha kang COC, si Attorney Pres Burse. So, kung umabot siya, sa linyado siya ni Benji Rosal. Mientras tanto pa din, nakapag-file naman kasubago sa Banwaan kan Bakakay si Municipal Councilor Toto Alvarado. Si Toto. And may mga istorya na mamayor siya, mamayor da ito kaya di kasabay sa pag-file kan grupo ni Mayor Edsel Villasa, pero eventually kasubago nag-file siya, official candidate magirari kan la CMD Vice Mayor ni Edsel Villasa, kaya nakompleto na so linyada ni Mayor Edsel Villasa. Sa Banwaan kan Tiwi nag-file naman sa grupo ni Dr. Ralph Russell Reyes kan la CMD. Ang grupo ni Dr. Ralph Russell Reyes, anong lang ang sayang kagawad, dahil siyang Vice Mayor. So ang mayor si Dr. Reyes, then ang mga kagawad, Glenn Serwales Reyes, Retired General Tony Serwales. Si Retired General Tony Serwales, sabi pa rin tiyo. Si General Serwales, yan. Makonsyal sa Tiwi. Si Punong Barangay Ray Calyos, Sheila Calyos Corbilla, Punong Barangay Reby Lizardo, at si Benjamin Don Rangasa. So yan ang mga Asiko niya si Don Rangasa, si Don. Tugang ninong. Si Don Narangasa, midbid kan si Don Narangasa. Kaya toriyan ko siya kasabagong aga, bago nag-file. So yan ang sa grupo man ni Kadaka CMD o sa grupo ni Congressman Joey Salceda. Sige. Yun na kayo pa din sa aga sa rumadahong tayo na sana gabos. 5 minutes na sana. Naghahalat kami kung umabot pa digdi si Attorney Burse. Sige. Yan ang report. Jomar Bian, DCG. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Diyan sa Tabaco, Comelec. Idiretso ta si Joshua. Diyan man sa Daraga. Joshua, what's happening? Good afternoon. Yes, maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga paraan tabay, one-on-one ang magiging laban sa pagka-alkalde. Iti, Sir Pio, sa munisipyo kan Daraga Albay. Si Ngunyan Vice Mayor Bobby Magalona nagpail na kasubago bilang konsehal. Yes, okay. Kaya sabi Sir Pio ang maglalaban, kundi nakitang magsusugdig ng mag-file, iyo si former Mayor Vic Perete, asin si agong ni dating Mayor Awin Baldo na si Mrs. Romela Baldo. Perting bakbaka naman yan. Bagay yun ang magiging laban tabi Sir Pio kung siguro kay Perete sa entrevista, naglaon siya ni Magayon, smooth, asin matrangkilong eleksyon dito sa Daraga Albay, comes 2025. Tawag po Sir Pio, ang naging bahayag ni Perete. Hagad lalo na ngunyan nag-file na kita, kasarabay ng mga konsihalista, ng mga amigo. Pigalalauman ta na maging matrangkilo ang satuyang eleksyon digdi. Arog kay ni Nailing Tabagano, ang Banwaan ng Daraga, ang munisipyo kang Daraga. Wala na ngunyan ng pundo, no. Medyo marauton man pagdangugo na garubang karote, pero iyan ang numero 1, ang pagmanihar kang finance kang Banwaan ng Daraga. Yor, ano mga programa ang plano mong ikuan mo niyan, ilatag, and sumanga na ka itong mga programa na gusto mong ipadagos mo niyan, tabi Yor? Dakulon, lalo na yung ibagang, ang integrated terminal, no. Punduhan na yan, di kung nga niaram ko nata day na ipadagos. Ano po ang advantage ng MVP sa kalaban? Yung MVP siguro pugi. Hindi. Siyempre nahiling ta sa mga diferensya. Ang objeto taman lang digdi permi na itaas sa kalidad kang buhay-buhay kang lambang Daragenyo. Ayun man sa pagmakulog tatabi, paliwan tayo ng mga illegal na mga pasugalan dig sa Banwaan ng Daraga. Kadakol na baga, maski ka mo makakariparo, iyon pirming ibubusulta, ang puturo kan mga kakian. Okay?
Yan ang Sirpio, ang pahayag ni Perete. Yes. Okay, sige. Matindi. Ang laban dyan, magayon na yan. Correct. Letras panto Sirpio, pero pa sa ano bilang istorya. Sa Vice. Oho. May kalaban pag sa Vice Mayor. Si Junji. Oho. Yan. Ini matapos na mag-file para Vice Mayor, ini si Fleur Chadel Ruiz. Yan. Bilang Vice Mayor, pero bako siya personal na nag-file kan sa iyang COC, kundi sa pagindi kan sa iyang tugang asing representante, certain John Lawrence Ruiz. Ano ang background kayan? Over. Ini Sirpio, susod sa initial na istorya, konektado kay James Ruiz. Kay James na Ruiz. Na nagdalaga na Vice Mayor under ini sa partidong PFP, Partido Federal ng Pilipinas. Katigdadara ni incumbent Governor Edsel Grex Lagmat. Ayan tabi Sirpio, ang ganap tigdi sa daraga, one-on-one ang mayor, one-on-one ang vice mayor, as inigwan ni maglalaban-laban na 18 konsehal. Sige, okay. Yan tabi Sirpio, ang dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGD. Salamat Joshua, halima dyan sa Comelec Daraga. Ilaog ta pa si Karen para dire-diretsoan sa tuyang sumada sa Rama, ano? Karen, location mo. Karen, go ahead. Good afternoon. Yes, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Habang nagdadalagan ang regular session kan Sangguni ang panglungsod kan Legazpi, nanotaranta na sa miyembros kan Sanggunian ang naghali na sa iyang pigtukawan, dahil na napag-aramanta na nagsaangat palan, buda huminaboy pa sa last minute kan filing of certificate of candidacy si incumbent Legazpi City Councilor Alexander Howe bilang para konsehal kan syudad kan Legazpi as in independenteng kandidado. Sa dalagan kasubagukan filing digditabi Sir Pio sa Comelec Legazpi, matapos ang naging filing of COC kan partido asin mga kaalyado ni BM Hisham Ismail kasubago, mga independenteng kandidato na tabi Sir Pio ang nagbuburukod pa sa oras bago official na i-declare kan Comelec ang tapos o cut off kan filing. Sa record tabi Sir Pio na itigila sa tuungan kan Comelec Legazpi, natulos kang itigdalagan pagkatapos kan session sa panglungsod, si Councilor Alexander Howe asin nagngangalan na Elenita Loteria, residente kan Barangay 30 Tigkali, Legazpi City, ang huminabol na makapag-file mo niyan. Actually, Sir Pio, for situationer, halos wrap up na o naglilinig na ang mga taga-Comelec Legazpi bilang official na nindang pasabot na tapos na ang filing of COC asin wala nang mangyayari na ano pang extension digdi. Yan. So, yan tabi ang istorya, Sir Pio, hali idigdi sa Gregorian Mall, ang filing venue kan Comelec Legazpi, Karen Ala, DCGB News. Thank you so much, Karen. Hali dyan sa Comelec Legazpi. Tapos na po sa Legazpi, no? Sarado na officialmente. No ladder Comelec. Tapos na yan. Pasado alas 5 na, no? Taod, ano ba pa? Yung pinag-abangan dyan sa Comelec Albay, maski sa newscast, pwede tang ilaog yan. Pakalis po ka nagkaperang pagirumdum. Salamat ka sa inyong pagantabay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini.